Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól? Aram tákibolla kucíc goródde báiyain ól. Gom asó né beggún? Alhamdulillah, aññí yó gom así. Aijja 27 tarík, 1 mac, 2026, onorár muúntun aiccí dé seks loiyóre. Seks hoóde íba ki sis? Ibát máde fáida ki asé? Há, lak lak thiañ hóssa gorí bou aní híballe seks gorá foré. Inor fáida gín añára buzí né náki nobuzí? Seks hoóde híba añárár gaalla beca bicí zorurot. Zendilla thaimor uore añára hána hái, hána hoónnan zorurot, héndilla zorurot. Zetará juan óiye eri. Tóile hóraf hána háile biyaram ó, gom hána háile gaalla cáfa ó. Eén noné? Yá yó seks hoóde íba sóiyi torika loiyóre zudi seks goródde óile tuáñr gaalla ekkán dabai, gollot torika loiyóre zudi seks goródde óile tuáñlla ki bic. Tóile añára e hotágan sinta gorí, eskulot máde yó seksor babote hotá nohó, modorásat máde yó seksor babote hotá nohó, maa baf ó de asé seksor babote fuaindóre honókkan torgib node. Kintu lak lak thiañ hóssa gorí fuaindóre biyá goráibolla beggún toiyar. Biyá gorí baade bouwór loi seks gorónnanot máde honó tor torika honíkkaye buzái node. Tóile fua híba gollot torikat zagói. Seks hoóde íba maiyafuattúno zorurot, morotfuattúno zorurot. Allah taalaye eén niyamot añáráre diyé, ze seksor zoriya añárár fura gaa cánti táke, hefazot táke, kúcit táke, perecani no táke. E seks ibáre añára aijja lóti fáida buzí buzíyoré seks goríyum de. Faribá to né? Nale bidiyó bor mikká théli diba diri ki ar kuntú maikká hotá ekka kuac no fato. Mor moijjé mikká hotá tola. Háir zaó bouk. Tarforó arókkána gorí buzáite sailé, Allah taalaye jonnotot máde imandar ókkololla nazo niyamot ókkol raikké, hoto kúci raikké. Yián ulama ókkole beggúne hoór. Tóile Allah taalaye jonnotottún kúci duniyait máde de feçáiye dé, uggúa balure 70 borat goille zettór dase sóñço táke, héndilla duniyait máde ekkán kúci duniyait de feçáiye dé jonnotottún. Hé kúci yían hoçé faibóu en hoódde óile hádisor duara sobut asé. Miya bibir dormiyanor máde kúci yían faibóu en hoódde. Óine náki noó? Tóile en kúciré añárattún ki ekkána ekkána tuwaijjó diya foribóu? Náki mone ze mone hoó? Tóile ehón boóut báiye endókkole sual gorér. Hóde añára tó biyá goijjí fuainnór. Hóde añára bouwáindóle seks gorí nofarir. Thaim nái, thaim hom. Mani, 1 minitor bútore ham ói zagói. Tóile noóibo no bái, tuáñttú yían ham yían noóibo né. Biyár age ki ki goijjíla, ekkána gorí gurgar báñgi hoó sai, en hoilé holot bazi zagói. Hétolla. Aijja lóti seks hoóde íba goijjúm. Hálloi, sirif bouwór loi, biyá noó goré de ítara yó seksor kúci yían biyá gorí baade fura goríbolla acá yían tákiba saiyó, faillé dase, ikká tikká hát tat sodor bodor goré de ikká goríba saiyó. Ikká goródde óile toba, zindigi toba. Zeén hána, hóraf hána háile gaat máde biyaram ó, héndilla seks hóraf goródde ói tákile fura zindigi bór fañstáiba de. Fura zindigi bór, ek din dui din noó. Hétolla seks goríbolla Allah taalaye ze sistem loiyóre ze zagat estemal goríbolla hoiyé, hé zagar máde estemal goríba, yá yó neká foriba de. Óine? Sai yá en noó. Te aññí edún thiañ di bou ainné hóssa goijjí, bad di féla sai, en hoóide asé, Allar nam loi hoóide asé, ki Allar nam lor, ki nolor, ene cúru gorí di félai, fisóttu fulice duñrar fon. Fulice duñraile keén fisóttu? Toratori, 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 toratori. Diyo ham ói giyói, furai giyói. Tottún to ham mán furai giyói, tor bouwottu ham furaiyé né? Náki no fura? Yián saá foribó. Hétolla kúb cúndor torika, tor torika loi goródde óile, ze kúci Allaye zeén kúci faibo hoiyé, héen kúci onorá hásil gorí faribá, héen moza yó hásil gorí faribá. Endilla kúci hásil gorónor fúañti fúañti tuáñr gaat mazé doccán faida asé. Ek nombor, manúic seks goré de ítara, tor torika loi goré de ítara, manúic ítara juwan táibo. 24 gónta kúci, honó perecani nái, honó ocánti nái, kúciye kúci. Baf re baf. Dui nombor mazé bren sáf sutóra táibo. Tin nombor mazé bála gúm aibó. Seks gorí baade eggúa eén gúm zaile eén cúndoijja gúme dóribo de, ze gúm oinno raitot mazé no za, eén gúme cúndoijja gúme dóribo. Sair nombor mazé sinta no tákibo, hámica dilot kúci tákibo. Fañs nombor mazé hárt bála tákibo, beled pecar no óibo, honótte manúic íbattún hárt etek óibar riks no táibo. Só nombor mazé kensar biyaram no óibo. Háñt nombor mazé córom zagar babute zeto kisímmai biyaram ó híin no óibo. Biyaram ki ki? Añára fecáf goittó giyói, fecáf gorí baade asé, hotún ba tepper tepper faní zorer, kiyóttu dóla faní neeler, kiyóttu endilla endilla dhoilla bodhoilla biyaram ziín ór, fattór ór, mattór ór, zeto kisímma ór, ei biyaram híin no óibo zudi bála gorí seks goródde óile. Añctho nombor mazé gar immune system híbar powerful óibo, mozbut tákibo. No nombor mazé hár mikkar hormon, añárar gaat mazé hoto kisímma hormon ókkol bone, e hormon híin de asé baçíbo. 10 nombor mazé gaat mazé infekcenor honókkan infekcen no óibo, zeén niki viral infekcen iín no óibo. E doccán faida iín añára seks zudi gorí zanidde óile, cúndoijja seks zudi gorídde óile, e doccán faida iín óibo, kúci yó hásil gorí faijjum, añárattún bouwor muúntun zaite córmainda ówa no foribó, 70 bosór óile yó fuain óibo. Yá keén 20 bosóijja fuaindottú fuain no ór? Ki obosta? Hétolla meérbani gorí onorá Allar niyamotoré kodor goríba. Kodor no goróde óile, mobail saát mazé seks filim ókkol, oinno oinno dhoilla bodhoilla filim ókkol soódde óile, nizor zindigi yó toba, nizor bouwor zindigi yó, fuain cóindor zindigi yó toba ói zaibói goi. Hétolla héndilla bála seks goríbolla onorá kucíc goríba. Ó sáins mozin uggúa maincóttun homot 3 minit seks gorá foribó.